Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir paket hazırladım. Ses efektleri. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Alta linkini vereceğim. Rahatlıkla montajda kullanabilirsiniz diye. Mesela bir tane ses açayım. Gördüğünüz gibi. Mesela şunu açayım. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Size aşağıda linkini vereceğim. İstediğiniz gibi indirebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atıp niye beğenmediğinizi ve abone olmayı unutmayın.